Hayırdır Zeynep kızım, sen niye yemiyorsun? Beğenmedin mi yoksa? Yok, iştahım yok Tahir amca. Ya, bir şeye mi sıkıldın? Onun karnı tok baba. 4 tane gözleme yedi bugün. Ne? Üstüne de 2 maşrapa ayran işte. Paket elma cipsi bir de. Şimdi onun için de savaş var. Nefsime yenik düştüm Fatma Ana. Her şey o kadar lezzetli ki dayanamadım. Yalnız gerçekten çatlayacağım ben. Hay Allah. Afiyetler olsun. Gel beraber olsun. Gel. Abi ben o işi yolda hallettim ya. Kankam ne haber? Ve gelirken de size gül lokumu getirdim. Keşke getirmeseydim. Nasıl geçti görüşmelerin? Çok tatlı insanlar ya. Bir görmen lazım. O kadar misafirperverler ki. Biliyorsun sen de İstanbul'da insanlara merhaba demeye korkuyorsun. Burada seni sarıp sarmalıyorlar. Çok tatlılar. Bence olur bu iş. Benim kızım yüksek yaylalarda, derin derelerde, ıssız, sessiz, kendi kendine yapayalnız kalmış bütün analara el uzatıyor, sarıyor, sarmalıyor ya Goncam. Gelin bir olalım, işi kolay kuralım diyor. Evet. Yarın da burada bütün kadınlarla birlikte kahvaltı edeceğiz. Detaylı bir şekilde her şeyi konuşacağız. Bir de ya, bir destekçi bulsak çok iyi olur. En azından ilk masrafları karşılayacak bir sponsor olsa çok iyi olur projemiz için. Buluruz. Bak ben zaten senin için Isparta'daki bütün tanınmış mekanların listesini çıkarttım. Senin projen için her biriyle teker teker görüşeceğim onların. Olur. Teşekkür ederim. Ve size başka bir haberim var. Beni avukat Hidayet aradı. Dedi ki ben bütün davalara bakamıyorum. Bana senin gibi böyle cevval bir avukat lazım dedi ve bana ortaklık teklif etti. Ya adam neredeyse karşımda ağlayacaktı. Yaşlı başlı adam yani. Ben de kabul ettim. Artık Isparta'da benim de bir işim var. Süper. Ve buraya da yakın bir ev bakıyorum şimdi kendime. Aa, emin misin? Yani sabah söylemiştin ama çok ciddiye almamıştım. Yo ben gayet ciddiydim. Peki. Kızım yeter çatlayacaksın yavrum. Tamam, daha yemiyorum. Ay ben şu masayı kaldırayım artık yoksa yemeğe devam edeceğim. Ben yardım edeyim sana. Ben hallederim. Otur kızım, otur. Sen bugün çok yoruldun. Al bakalım bir. Tamam, otur sen, otur. İyi misin? Hı. Bu sabah sana önemli bir şey diyeceğim demiştin. Evet demiştim. Baş başa konuşabilir miyiz bunu? Olur. Konuşalım biz. Geliriz. Tamam. Gonca. Bak. Sen benim için çok değerlisin. Yani ben senin Ne oldu? ben hep yanındayım. Gonca. Ben sana çok Sen bana çok... Ay Arda söylesene ne çok? Ben sana çok değer veriyorum. Yani bak her an, her yerde senin yanında kimse olmasa dahi ben senin yanında her zaman olmaya devam edeceğim. Çok şanslıyım. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Sen arkadaştan da ötesin biliyor musun? Sen benim kardeşim sayılırsın. Ben bir içeri bakayım. Yardıma ihtiyaçları olur.